Kak, suara apa itu? Gedean nggak? Itu dia. Tuh, kasih Nina. Mana kok? Tunggu, Kak. Hati-hati kok, Bella. Astagfirullah. Pak, Bapak, Pak. Suster. Ya? Tolong hubungi Code Blue sekarang. Oke. Ada pasien tidak sadarkan diri. Lokasinya di tangga. Segera hubungi bagian informasi untuk mengaktifkan Code Blue. Oke, baik. Saya Nur Fadila di ruang informasi. Saya Ikra dari perawatan lantai 2. Saat ini ada petugas rumah sakit yang tidak sadarkan diri. Lokasi di sekitar tangga. Mohon aktifkan Code Blue segera. Laporan diterima, Code Blue diaktifkan. Code Blue, Code Blue, Code Blue. Ada petugas tidak sadarkan diri di area tangga rumah sakit. Code Blue, Code Blue, Code Blue. Ada petugas tidak sadarkan diri di area tangga rumah sakit. Tim Code Blue siap, ambil alih. Saya menemukan pasien tidak sadar, henti nafas, nadi tidak teraba, dan saya sudah melakukan RJP 30/2 satu siklus. Oke. RJP, ventilasi pasang monitor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9 1, 2 Top RJP, cek nadi, cek irama.
Nadi tidak teraba. Irama PT. Pasang DC shock kekuatan 360 joule. DC shock 360 joule. And clear, you are clear, everybody clear? Clear! Shock! Lanjut RJP, pasang IV line, siapkan epinefrin 1 mg, siapkan ETT. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. 1, 2. Epinefrin 1 mg sudah masuk. ETT siap. Kecepatan kompresi. Kecepatan kompresi 100 sampai 120 kali per menit, kedalaman 5 sampai 6 cm. Ventilasi setiap kali, 1 kali setiap 6 detik. Stop RJP. Cek nadi. Cek irama. Nadi tidak teraba. Irama PT. Siapkan DC shock kekuatan 360 joule. Isi shock 360 joule. I'm clear, you are clear, everybody clear? Clear! Shock! Cek nadi, cek irama. Nadi teraba. Irama sinus rhythm, nadi 100 kali per menit. Stop RJP, siapkan pasien ke HCU.